Kommune Kujallermi sulisut sulinermik nalaanni ukiortaamiit pujortaqqusaajunnaassapput. Tamanna kommunalbestyrelsimiit ullumi akuersissutigineqarpoq. Tassa soorunalimi maligassiuinissamut aamma peqqinnarnerusumik inuuneqartitsinissamik taamatut aalajangiineq tamakkiilluta ataatsimut isumaqatigiilluta aalajangerneq nuannaarutigivara. Marlunngornermi Qanorooq partiiliorniarlutik ulapputeqartut kingusinnerusukkut aamma takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik sammisaqassaagut. Appat siunissami pisarineqartartut ikilinissaat naatsorsuutigineqassasoq Aalisarnermut Piniarnermut Naalakkersuisumiit oqaatigineqarpoq. Appat nungutaassanngippata ukiuni qulini piniarneqanngikkallarnissaat Pinngortitaleriffimmiit siusinnerusukkut innersuussutigineqarnikuuvoq. Tamannali Naalakkersuisuniit malinniarneqanngikkaluartoq appanniartarneq pillugu Inatsisissami sukaterisoqassaaq. Tassa marlunngornikkut Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsisarneranni maanga takkuttusi tikilluaritsi. Pisarnerit malillugu oktobarip ulluisa 15-ianni appat piniagaalerpata appanniarsinnaavutit. Siunissarli eqqarsaatigalugu. Tassami pisarineqartartut ikilisussaassapput sukaterinermi aallaavigalugit suliaqaratta. Inatsisissaq qanorpiaq isikkoqassanersoq suli nalunarpoq. Maannami inatsisissaq pillugu tusarniaanerit ingerlanneqarmata. Siunissamili appanniarsinnaasussat taamaallaat ukuulersinnaapput. Imaassinnaavoq tusarniaanitta kingunerani uumasut taamatut isikkulersorneqarnerat malitsigisaanik imatut oqartoqartoq inuutissarsiutigalugu piniartut kisimi periarfissinneqarnissaat aqqutaasariaqarpoq imaluunniit massakkut periarfissiutigineqartut tapertaralugulu piniartut tamarmik periarfissaqartuaannartariaqarput, taakkua tusarniaanitsinni akissutigineqartut tunngavigalugit nalilerumaarput. Misissuinerit takutippaat appat ikiliartortut. Pinngortitaleriffimmiit siusinnerusukkut oqaatigineqarnikuuvoq appaqartuaannassappat ukiuni qulini eqqissisimatinneqartariaqartut. Tamannali Naalakkersuisunit malinniarneqanngitsoq erserpoq. Tassa innersuussutigineqarnikuugaluarpoq ukiut qulit matoqqasassat, kisianni nunap inoqqaavisut ukiullit ingerlaarnerani inuit nerisaqarnerat taanna tunngavigalugu ilagiissinnaanermut periarfissaqartitsijuaannarnissaq Naalakkersuisut siunertarivaat. Pinngortitaleriffiup innersuussutaa malinniarneqanngilaq. Taamaakkaluartorli appaqartuaannassappat appanniartarnermut inatsit sukaternissaat piffissanngortoq Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisumit oqaatigineqarpoq. Tassa taanna avaqqukkuminaassannguatsiarpoq. Taamaannaq appat pisassat ikilineqarnissaat naatsorsuutigissavarput. Tassami pisarineqartartut ikilisussaassapput sukaterinermi aallaavigalugit suliaqaratta. Nunatsinni meeraaqqanik meeqqanillu paaqqinnittarfinni perorsaasut amigaatigineqaqaat. Nunarput tamakkerlugu kommunit meeraaqqanut meeqqerivinnilu paaqqinnittarfiinni perorsaasut 100 sinnerlugit amigaataapput. Kommuni ataasiakkaarlugit isigissagaanni Kommune Kujallermi meeqqerivinni aqqaniliusuni perorsaasut 28 pisariaqartinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi perorsaasut 52 pisariaqartinneqartut. Qeqqata Kommuniani perorsaasut 17 amigaatigineqarput. Qaasuitsullu Kommuniani perorsaasut qanoq amerlatigisut pisariaqartinneqarnersut paasiniaraluaratsigu tamanna iluatsinngilarput. Kommuneqarfik Sermersuumi ukiorpassuanngulersuni meeraaqqerivinni meeqqerivinnilu perorsaasussaalerineq ajornartorsiutaavoq. Ajornartorsiutilli iliuuseqarfiginiartaraluarnera iluatsinneq ajorpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi perorsaasunik ilinniarsimasunik ukiorpassuanngortuni amigaateqartuarput. Vi mangler pt 52 pædagoger i Kommuneqarfik Sermersuumi perorsaasunik 52-inik maanna amigaateqarpugut. Meeqqerinermi isumaginninnermilu ikiortinik aamma amigaateqarpugut. Taamaattumik ajornartorsiut annertuvoq. Ukiorpaalunnilu tamanna ilisimavarput. Taamaattoqarneralu kommunimi meeqqerivinnut kingunerlutsitsivoq. Og derfor har vi vanskeligt ved at opretholde et Perorsaanermik suliaqarniarnitsinni tamanna ilungersunartorsiortitsivoq. Meeqqerivinni soorunami perorsaasoqarpugut, Kisianni ulluinnarni perorsaasut taama amerlatigisut amigaataaneri peqqutigalugu meeqqerivitsialammut tunngatillugu politikkikkut anguniakkagut 100 procentimik anguniarnissaat ajornakusoorpoq. Kommunimiit ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu iliuutsit assigiinngitsut misilerarneqarsimagaluarput. Soorlu sulisussarsiornermi inissaqartitsinissamut neqeroortarnerit aamma perorsaasunngorniarfimmik Nuummi pilersitsinissamut periarfissarsiorneq tamarmillu iluatsissimanngillat. Det har været meget vanskeligt for os at løse problemstillingen. Ajornartorsiutip aaqqiiviginiarnera uagutsinnut ilungersunarpoq. Uagulli kisitta taama ajornartorsiuteqanngilagut. Kommunimmi aamma allat perorsaanerup tungaatigut ilinniagalinnik amigaateqarput. Politikkikkullu suliniutit suli misilerarneqanngitsut misilerarniarlugit nunatta avataaniit sulisussarsiortariaqarnissaq periarfissatut isigineqalerpoq. Periarfissat tamaasa misissoreerlugit, allamik toqqagassaqanngilagut, tassa kingullerpaarpaat iliuusissat taanna, allaminngaanniit tikisitsinissaq taanna allatut ajornartumik qiviartariaqalerparput. Taavalu tassani sapiissuseqartariaqarpugut inuiaqatigiittut aamma ammaatissallugu periarfissaq. Allamik aqqutissaqanngilagut. Nunanit allanit perorsaasunik tikisitsisariaqalernermut tunngaviusut ima nassuiarneqarput. Meeqqat pitsaanerpaarpaamik sullisissagutsigit, pitsaanerpaamik perorsissagutsigit vuggestueni børnehavenilu. Taava tikisitsisariaqarpugut avataaninngaanniit eqqortunik sakkussanik peqartunik. Royal Arctic Linep umiarsuaataasa Polenimi sananeqarneranni Korea Avannarlermiut sulisoqarneqanngillat, taama Royal Arctic Linep pisortaanera tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Aviisip Informationip allaaserisaa tunngavigalugu KNR-ip pisoq pillugu ippassaq ataasinngornermi allaaserisaanut taama erseqqaaritsigisumik Royal Arctic Linep pisortaanera Verner Hammeken tusagassiuutinut nalunaarummini ilumuunnginneraavoq. Nangillunilu allalluni Polenimi umiarsualiorfiup Remontowa taassumunngalu sullissisut taakkununnga ilaalluni Armex RAL-ip umiarsuaataasa sananeqarneranni Korea Avannarlermiut sulisorineqanngisaannarsimasut. KNR-ip Remontowami umiarsualiorfik attaveqarfiginiaraluarpaa tamannali iluatsissinnaasimanani. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Folketingip ammaanersiorneqarneranut qaaqqusatut peqataasoq iluaallilermat ambulancemit aaneqarluni napparsimmaviliaanneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfianit ullaaq uppernarsarneqarpoq. Kim Kielsen ilisimajunnaaqqanngitsoq kaassuartakkanilli ambulancemut ikineqartoq TV2-p assiliisuata Kasper Thorsøep takusimallugu KNR-imut aamma uppernarsarpaa. Kim Kielsenip nuliani taamatullu Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen peqatigalugit Folketingip ammaanersiorneqarneranut pisortatigoortumik qaaqqusaallutik Danmarkimiipput. Naalakkersuisut siulittaasuat misissorneqareerluni napparsimmavimmiittualermanna angerlartinneqarpoq ullunili tulliuttuni eqqissisimaarnissaa nakorsanik piumasarineqarluni. Folketingimi ataatsimiinnissat ullumi aallartipput. Kalaallit Nunaannullu tunngassuteqartut pingaaruteqartut arlallit oqaluuserineqassapput. Illersornissaq pillugu isumaqatigiinniarnerit, immap assinga pillugu sioqatigiissitsinissat aamma Pituffik pillugu saqitsaassutaasut Folketingimi qaammatini tullerni politikkikkut ilaatigut oqallisaangaatsiartussaapput. Nunatta imartaata digitalimik assigineqarnissaa pillugu Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliaq aqagu pingasunngornermi isumasioqatigiissitsissaaq. Pituffimmi Amerikamiut raadariisa annertusineqarsimaneri pillugit nunanut allanut ministeri Anders Samuelsen Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliamiit qaaqquneqarluni kingusinnerusukkut aamma isumasioqatigineqassaaq. Allat oqaluuserineqartussat annikinnerit tassaallutik Danmarkimi ilagiit kalaallit immikkut palaseqalernissamik aningaasaliissutissanik kissaateqarnerannut tunngasoq. Aamma Danmarkimi parnaarussat Nuummi parnaarussivittaassamut nuutsinneqarnissaannut pilersaarut. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinni tunngasut suliassat Amerikkarmiut nunatsinniinnerani apeqqutit pingaaruteqarluinnartut nunatsinni atuinerat, aammalu mingutsitsinerit, nunat tamalaat massakkut aamma isiginninnerat, annertoorujussuarmut taanna qulakkeerniassavarput pitsaasumik inuiaqatigiinni kalaallini ukiuuneqartinneqarnissaa. Kalaallit Nunaata sinnerlugu Folketingimut ilaasortap aappaata Aaja Chemnitz Larsenip nunatsinni eqqartuussiveqarnermut ukiumut 10 millioner koruuninik aningaasaliissutit ilineqarnissaannut pilersaarutaasut ilumut naammassanersut aningaasanut inatsisissap oqallisigineqarnerani oqallisigitissallugit pilersaarutigalugu KNR-imut oqarpoq. Taavalu allarluinnarmut. Kommune Kujallermi kommunip suliffeqarfiutaani sulisut tamarmik sulinerup nalaani ukiortaaq aallarnerfigalugu pujortaqqusaajunnaassapput. Tamanna kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani ullumi aalajangiunneqarpoq. Uanga pujortarneq ajorpunga. Arnat uku marluk tamarmik Kommune Kujalliup allaffeqarfiani qamani suliffeqarput. Aappaa pujortarneq ajorpoq, aappaalu pujortartartuulluni. Pujortaqqusiunnaarnissarli tamarmik isumaqatigaat. Tassa uanga isumaqarpunga ini nammineq naalagaasoq. Tassami. Kisianni taamatut aalajangissappat aamma ajoriffissaqartinngilara. Ajorinngilara, imminut aamma killiliisinnaanissaa taanna misilittariaqassavara. Kommune Kujallermi sulisut sulinerup nalaani pujortaqqusaajunnaarnissaanik kommunalbestyrelsimi ilaasortaq I.A. Meersoq siunnersuuteqartuuvoq. Tassa soorunami tulluusimaarutigisorujussuara ullumikkut aalajangiunneqarmat naqissuserneqarluni Kommune Kujalleq siullersaalluni nunatsinni suliffeqarfiorujussuartut 1000 missaani sulisulittut pujortaqqusiunnaarnissamik aalajangiuteqarmat. Kommunalbestyrelsimi Atassutip ilaasortaatitaata siunnersuut aallaqqaammut akerliuffigaa. Atassut tungaaninngaanniit oqariartuutigisimavarput inuit pisinnaatitaaffiinik killilersuineq taanna ullutsinni saqqummeraluttuinnartoq akerlerillugu. Siunnersuulli akuerineqarmat ajoriffissaqartinngilaa. Eqqarsartariaqarnitta kingunerivaa nutaamik periusissaliornissaq taanna soorunami ataqqalugu aamma oqariartuutigivara. Siunnersuut upernaaq saqqummiunneqaqqaarmat meeqqerivinni sulisunut meeqqallu atuareeraangamik ornittagaanut sulisunut kisimi tunngatinneqaraluarpoq. Kommunalbestyrelsimi siullermeerneqarluni eqqartorneqarnerani ingerlaannaq aalajangerneqarpoq kommunimi sulisut immikkoortillugit isiginagit tamakkiisumik tamaasa isigalugit siunnersuut sammineqassasoq. 1000 missarpiaani. Borgmester Kiista B. Isaksenip pujortartaraluarluni siunnersuut akuerineqarmat nuannaarutigaa. Tassa soorunalimi maligassiuinissamut aamma peqqinnarnerusumik inuuneqartitsinissamik taamatut aalajangiineq tamakkiilluta ataatsimut isumaqatigiilluta aalajangernerput nuannaarutigivara. Januaarillu aallaqqaataata tungaanut Kommune Kujallermi sulisut pujortartartut pujortarunnaarnissamut pikkorissarnissaanik neqeroorfigineqarnissaat tullinnguuppoq. Pujortarunnaarsitsinissami pikkorissaanerit ingerlanneqarsinnaanerit. Taamaammat naatsorsuutigivara sulisut nammineerlutik oqariartuutigisaasa ilarimmassuk aamma taanna angumerisinnaassallugu. Taamaammat pilersaaratta tulliit tassaassapput pikkorissaanerit aammalu taamatut neqerooruteqarsinnaaneq. Kommune Kujalliup suliffeqarfiini sulisut katillugit 1000-it sinneqarput. Spaniap immikkoortua Catalonia avissaarluni namminiilivinnissaanut sapaatiummat taasisoqarmat taasiartortut politiinit nukersornikkut peersinniarneqarnerat inuillu 800 ikilerneqarsimanerat akerliuffiginiarlugu Cataloniami sulisartut ullumi suliumajunnaarput. Namminiilivinnissamut taasineq eqqartuussiviit qullersaanit Spaniamilu naalakkersuisunit naalagaaffiup aaqqissuussaaneranut akerliusutut nalunaarutigivaat. Taamaammallu taasinerit politiinit unitsinniarneqarsimagaluarput. Cataloniap namminiilivinnissaanut sapaatiummat taasisoqarmat taasisinnaasut 42,3 procentii taasiartorput. Taasiartortullu 90 procentii Cataloniap namminiilivinnissaanut akuersaarput. Korea Avannarlermi kisermaassilluni naalakkersuisup Kim Jong-unip affarmik qatanngutaanut Kim Jong-namimut qaammatit arfineq-pingasut matuma siorna toqutsisimasutut pasineqartut eqqartuunneqartussanngorput. Arnat marluk Malaysiami Kuala Lumpurimi timmisartoqarfissuarmi sianiutinut toqunartoq VX atorlugu toqutsisimasutut pasineqarput. Malaysiamilu eqqartuussivimmi suliap ingerlanneqarnera ataasinngormat aallartinneqarpoq. Arnat Indonesiamiit aamma Vietnamimeersut pisuunnginneqarput. Imaaliallaannarluni partiiliortoqarsinnaanngilaq. Partiimimmi nutaamik pilersitsissagaanni inuit atsiorneri 942 pisariaqartinneqartarput. Partiiliorniarluni ulluni makkunani tusarsaaqisoq ullumi atsiornerni katersisoq aamma atsiortitaasa ilaat naapippagut. Ippassaq atsiortitsilluta aallartinnikuuvugut. Nuummi Brugsenip saavani ullaap tungaani siumorneqarsinnaasut ilagaat Vittus Qujaukitsoq. Partiimi Siumumi ilaasortaasimasoq nutaamik partiiliorniarluni innuttaasut 942 atsiorneri naammatsinniarsarai. Ullaap tungaalu 100 missaanniittut katersoreersimalerpai. Atsiortussat 10 procentiisa missaat maannamut katersorpagut, aamma sapaatip akunnerata naanissaanut naatsorsuutigaarput tamakkerlugit katersoreersimassallugit. Partiiliorniarluni ulappuseruttortup namminersornerulernissap ullulerneqarnissaanik oqariartuuteqarnera innuttaasut atsiortut puiguikkiussimavaat. Aamma sivisuallaaleqigami nunatsinni taamatut namminersornerulernikuullutik namminersortunngornissaq ungasilliartuinnartutut ikkami. Taava qanillisariaqarama atsiorpunga. Tassa pissutigalugu ernittannguagut siunissami iluaqutissarissamassaq allatut ajornaqaaq. Taamaaliortariaqalerami. Partii Siumup erinarsuutaa Vittus Qujaukitsup ukiuni 28-ni erinarsoqataaffigisareerpaa. Atsiornerillu naammatsippata partiip erinarsuutissaa partiiqatitaassani peqatigalugit tikikkiartuaarneqassanerarpaa. Peqatigiilluta kivitsinissarput taanna nunatta siunissaa pillugu suliniartussagatta qularnanngilaq piffissami aggersumi aamma tamakku anguimaarput. Paaserusunnartullu ilagaat. Partii qanoq ateqassava? Taaguutaa taanna isumaqarpunga sapaatip akunnerani tulliuttuni ersarissiumaartoq. Kisianni eqqarsaateqarpugut soorunami. Soorlu? Tassa utaqqisariaqassuusoq. Partiiortaasallu atia sulisuarutigineqanngikkaluartoq atsiortut neriulereerput. Ilaatigut taamatut partiileriarlutik ingerlaannaq toqulertorsuummata. Uummaarinnissaat taakkua kissaatigineraq. Tassa taamaattariaqarama aamma. Partiili pilersinneqarpat Vittus Qujaukitsoq qinerneqassanerluni. Apeqqut pitsaaq. Naluara qanoq ullut taakku nallerpaat takutikkumaarpara. Kisianni atsiorama imaassinnaavoq. Kisianni neriorsussanngilaq. Qujanaqaatit. Qujan. Vittus Qujaukitsoq Partii Siumumiit septembarip naalernerani anivoq, nutaamillu partiiliorniarnermini illoqarfinni nunaqarfinnilu arlalinni atsiornernik katersitsilluni. Tamakkuupput ullumikkunni nutaarsiassaatigut, silassami ilimasaarut pisarnermi takinerusoq tassuugu takutinneqassaaq. Oqaatigiinnarsinnaavaralu sumiiffinni arlalinni anorersuarnissaa ilimasaarutigineqassammat. Sumiiffinni pineqartuni aqagu aniissagussi sissuerniarisi, unnussiorluarisilu.